Dat Gesetz, wat haut awer zur Diskussioun steet, dat interpelléiert a verschiddener Hinsicht. Déi éischt Propositioun ass, datt de CET soll hei un d'Chamber rattachéiert ginn. Domadder kënne mer liewen. An et ass awer vläicht awer dann och eng Geleeënheet, wéi och anerer et scho gesot hunn, fir ze rappeléieren, datt mer e bëssen eng Proliferatioun vu Mënscherechtsorganer hei am Land hunn an datt ee muss och kucken, net nëmme wéi eng Colocatioun, mee och, ob et net och Kompetenze ginn, déi sech iwwerschneiden, ob een net Verschiddenes kann zesummeleeën a rationaliséieren, fir och déi Organisatioune méi effikass ze maachen. Eng zweet Bemierkung ass och, datt een net dervun ausgoe kann, datt wann en Avis vun enger Mënscherechtsorganisatioun kënnt, datt en domadder automatesch gutt ass. Et muss een och déi Avisë kënne kritesch kucken, et muss ee se kënnen hannerfroen. An ech mengen, dat gëllt och fir de Centre pour l'égalité de traitement. Well wa mer eis emol ukucken, wéi eng Fuerderungen aus deem Organ erauskommen, wat elo eiser Chamber rattachéiert gëtt, do kann ee sech awer dacks wonneren. Déi éischt ass déi Fuerderung, fir kënne virun d'Justiz ze goen, ester en justice. Do muss een awer eng Rei Bemierkunge maachen. Éischtens gëtt den CET elo en Organ vun der Chamber. An et muss ee sech wierklech froen, ob et d'Aufgab vun engem Organ vun der Chamber ass, virun d'Justiz ze goen. Och do stelle sech elo an där neier Organisatioun Froen och vu Gewaltentrennung. Déi zweet Observatioun ass, dat eigentlech déi d'Erfahrung ass, dat déi Organisatiounen, och vill ONGen, déi fir anerer bei der Justiz kloen, dacks eegen Interessi, eege politesch Agendae wëllen no vir bréngen, méi eigentlech wéi dat Uleies vun deem vertrieden, fir dee se op d'Justiz ginn. An et ass och fir dat ze verhënnere wou ee muss ganz virsiichteg sinn, wéi esou enger Organisatioun oder engem Centre oder iergendengem esou e Recht ze ginn, well d'Erfahrung éischter weist, datt se hir eege politesch Agenda verfollegen. An dat Drëtt ass, Mir hunn e funktionéierende Rechtssystem, wou eigentlech jidderee kann op d'Justiz zougräifen a wou och de System vun der Assistance judiciaire garantéiert, datt jo u sech jidderee kann zu sengem Recht kommen. Eng lescht Bemierkung, wat d'Justiz ugeet, a mir hunn do eng Proliferatioun u Prozesser a leschter Zäit vu politescher oder semi-politescher Natur a verschiddene Beräicher. Dat alles féiert zu dem Banne vu grousse Ressourcen an eisem Appareil judiciaire, an der Police. An et muss ee sech jo och iwwerleeën, Wou fänkt de Punkt un, wou mer d'Justiz net iwwerlaaschte mat Saachen, déi u sech kënne politesch geregelt ginn? D'Justiz ass net do, fir d'Defizienze vun der Politik ëmmer opzefänken. Dat Zweet ass déi Saach vun den onofhängegen Enquêten. Dat Recht gëtt hei ausgeweit an dësem Gesetz. An do wëlle mer warne virun der Zort vun Enquêten, déi do kënnen a Fro kommen, a speziell virum Testing. Den Testing, ech weess net, ob jiddereen dermat familiariséiert ass, wat dat ass, dat ass u sech ënnert enger Scheinidentitéit, dacks eng Infiltratioun vun enger Organisatioun, vun engem Commerce ze maachen, oder an enger Scheinidentitéit oder mat enger erfonntener Geschicht um Logementsmaart, um Aarbechtsmaart virzespriechen, fir eigentlech Preuven ze sammelen, géint oder fir eng Diskriminatioun ze etabléieren. De Problem dobäi ass, datt dat eng onéierlech Manéier ass fir virzegoen, déi och d'Qualitéit vun där Preuve, déi een op déi Manéier ka kréien, awer a Fro stellt. Et ass jo u sech eng onéierlech Preuve, et ass eng Provocation à commettre un délit u sech, et ass eng Preuve, déi net loyal ass an déi eigentlech dann och net däerft virun engem Geriicht consideréiert ginn, well den Testing ass eng Irreführung, wou Leit ënner falschem Virwand fir kënnen eng Preuve ze construéieren. Mir si jo d'accord, datt den CET ka Enquêtë maachen, mee déi Enquêtë mussen éierlech sinn a si däerfen net op esou Methoden zrëckgräifen. An ech soen dat hei, well den CET selwer 2013 den Testing als eng onéierlech Methoud, als en utile Instrument duergestallt huet, un instrument utile, un moyen d'obtenir justice, ma grad dat ass et net. Eng drëtt Bemierkung ass, dat heiansdo déi Positiounen, déi vum CET vertruede sinn, an der Zukunft en Organ vun der Chamber, heiansdo zimlech wäit um op engem politesche Bord stinn an zimlech an deem Sënn och extremistesch an hirer Dimensioun sinn. Dozou gehéiert selbstverständlech, Och déi Idee fir Table ronden ze organiséieren, ob Kanner hautzudaags, wéi et op der Uni gemaach ginn ass, iwwerhaapt nach Eltere brauchen, Les enfants ont-ils encore besoin de mère ou de père? Et gehéiert dozou déi Fuerderung, d'Rass ofzeschafen. A Frankräich ass dat gemaach ginn. Mee wat gewanne mer doduerch, wa mer den Term Rass ofschafen? Hu mer dann doduerch de Rassismus aus der Welt geschaf? Ech mengen, et muss ee sech dann och emol froen, wa mer just nëmmen nach als Ethnien all bezeechent ginn, wéi eng Konsequenzen dat dann hätt. An och wann ee politesch esou mécht, als géing et keng Rasse ginn, dat ass eng Diskussioun, déi ee ka féieren, an där mir eis net verschléissen, mee et gëtt Beräicher, zum Beispill an der Recherche médicale, wou dat absolut seng Begrënnung huet. Also och do muss een oppassen, wat ee seet a wat ee mécht. An da mat der sexueller Orientéierung. Sexuell Orientéierung, dat ass kee kloer definéierte Begrëff. Et ass allgemeng ugeholl hei, datt dat haut, wat weess ech, homosexuell, heterosexuell, bisexuell, transsexuell, intersexuell. Déi amerikanesch psychologesch Gesellschaft, déi huet am Abléck 28 sexuell Orientéierungen. Gi mer da lo hin a mir soen, Keng vun deenen, egal wéi se ass, solle mer diskriminéieren. A wéi enger Hinsicht wëlle mer dat reell a Gesetzestexter applizéieren? An zu deene sexuellen Orientéierungen, déi do opgezielt sinn, do gehéieren och Saache wéi de Voyeurismus. Ech menge mir mussen, wa mer Terme gebrauchen, déi juristesch net kloer delimitéiert sinn, déi keng Rechtskategorie an engem Penalrecht kënnen duerstellen, musse mir als Législateur oppassen, datt mer net Saachen an d'Welt setzen, déi herno kënnen à tort et à travers gebraucht ginn, fir Diskriminatiounen ze konstruéieren. An do sinn ech beim nächsten Thema, d'Notioun vun der Diskriminéierung. Eng Diskriminéierung, hei gëtt dat ëmmer esou gemaach, als wär dat automatesch eppes Negatives. Een, deen diskriminéiert ass, dat ass eng negativ Behandlung. Dat ass et awer net. Eng Diskriminatioun heescht u sech eng anescht Behandlung. Et differenzéiert een. An net all Differenzéierung ass illegitim. Net all, net all Differenzéierung ass falsch a priori. An dat gëllt besonnesch och fir d'Differenzéierung no Nationalitéit. Well bis elo hu mer an deem ganzen Diskriminatiounsapparat eigentlech nëmmen zwou Kategorië vun Diskriminatiounsursaachen. Déi eng sinn déi, déi un d'Persoun gebonne sinn, biologesch, kierperlech Ursaachen, den Alter, d'Geschlecht, d'Behënnerung. Dat si Saachen, wou e Mënsch net wéinst senger biologescher Beschaffenheet, deem wat e biologesch ausmécht, däerf géintiwwer aneren an enger negativer Form behandelt ginn. Dat ass Méi wéi richteg. Deen zweete Grond ass eigentlech, wat d'Diskriminéierung ugeet, géing ech zesummefaassen ënnert dem Feld, ënnert der Iddi vun der Meenungsfräiheet, seng politesch Iwwerzeegungen, seng Relioun. Och dofir däerf een net negativ behandelt ginn, an deem Sënn net diskriminéiert als negativ Behandlung ginn. Lo féiere mer eppes anescht an, d'Nationalitéit als Diskriminéierungsgrond. Mee en EU-Bierger, deen hei schafft, deen ass souwisou, huet en d'Méiglechkeet am Kader vu senger a sengem ganz normale Rechter a senger Beweegungsfräiheet, Liberté de circulation, op d'Geriichter zréckzegräifen, wann e sech do benodeelegt fillt. Ass et eng Diskriminéierung am Sënn vun enger Negativbehandlung? Ma mir musse wëssen, datt d'Nationalitéit eng ganz legitim, eng ganz legitim Ursaach ass, fir tëschent Leit ze differenzéieren. Mir schwätzen hei net vu Meenungsfräiheet. D'Nationalitéit ass eng juristesch Kategorie, déi e Staat engem gëtt oder ewechhëlt ënner bestëmmte Konditiounen an un déi legal Konditioune gebonne sinn, déi mat där Nationalitéit verbonne sinn, déi aus der Legislatioun vun engem frieme Staat kommen, och vun eisem eegene Staat, an per se also eng normal Differenzéierung och an eiser Legislatioun bedéngen. Dat ass eng normal Saach. Ass et dofir en Diskriminatiounsgronn? Oppe Fro. Ech wëll hei just warnen, och virun enger méiglecher Entwécklung. Ween d'Nationalitéit an engem Sënn vun Negativbehandlung als Diskriminatioun duerstellt, dee mécht do och e Wee op. An ech verweisen hei op den Avis vun der ASTI zu dësem Gesetz. D'ASTI kritiséiert zum Beispill den Artikel 10 vun der Verfassung, Les Luxembourgeois sont égaux devant la loi, a seet, dat ass eng Diskriminatioun. Déi nei Verfassung, déi mir kritiséieren als adr, mee och déi nei Verfassung an hirem Artikel 16, dee projetéiert ass, seet och, D'Lëtzebuerger si gläich virun dem Gesetz. D'Asti wëll dat net. D'Nationalitéit wär hei en Diskriminatiounsgronn. A mir kommen dann an eng politesch Debatt eran. An ech si gespaant fir ze gesinn, wat de Centre pour l'égalité de traitement dann zu där Saach ze soen huet an ob en sech da lo dozou beruff fillt, och dozou Stellung ze huelen. Fir eis als adr sinn hei Saachen an deem Gesetz, déi mer begréissen. Jo, mir sinn d'accord, den CET soll der Chamber rattachéiert ginn. Mir sinn awer net, soe mer mol naiv, an der Fro vun den Enquêten, déi den CET wëll menéieren. Mir soe kloer, den Testing däerf do net derbäi sinn. A mir soen, d'Nationalitéit kann e legitimmen Differenzéierungsgrond sinn, eng Discrimination légitime dans le sens propre du terme discrimination. An och dowéinst verweise mer op dat allgemeng Aarbechtsrecht, wat d'EU-Bierger hei hunn an op dat se kënnen zrëckgräifen am Kader vun der libre circulation. an der Europäescher Unioun. Aus all deene Grënn géinge mir mat dësem Gesetz virsiichteg ëmgoen. Mir droen et net mat a mir wäerten op jidde Fall an Zukunft ganz genau d'Aktivitéiten och vum CET, lo Organ vun der Lëtzebuerger Chamber, verfollegen a kucken, ob dat konform ass mat eiser Legislatioun a mat eisen Iwwerzeegungen.